Chérie. Oui. Uvuze? Namaze gushika. Aranatevye mbere je ndatanguye kwiyanuye. Ndamurindiri. Arabizi ko ndi ngaha. Uti? Nakizovamwo. Kubera? None ubu namaze gushika ngaha n'uco ubimbwira ivyo. Ndabirindira. Ndavyemera ndabibonye. Sawa. Turasubira. Bye, bisous. Ndashitse. Karibu. Stari. Ukuru ngo amazina makino niyo. Bakuzana mu vinyo amafaranga agenda yafise. Ndamusa kwanza turabisubiramo mwenyewe. Makono ngwiri cyo ufata kwanza nimba ari mu vinyo uvuge bakuzanire amafaranga ndayafise. Haje nta mvinyo. Wari usushaka mbiri. Oya amazi no. Changi fahamu makoni. Ena yambu nikera none. Yambu. Yambu. Yeah. Nama bisu. Aricho. Ego kiriho. Ndamutirakeneye ku bantu. Ego kabisa. Sako bembwira nande hatu. Tani gahunda n'umusimba yabaye kema bafite ibyishimo nangere. Ego kabisa. Bienvenue en Afrique. Bienvenue au Burundi, au pays de lait et de miel. Est-ce que vous allez chanter avec moi? Je vais vous enseigner comment on chante. Bienvenue en Kirundi. We know, we know, we know, we know. On y va. We know, we know, we know, we know. Ndiriye ngira. Nuko nashaka yuko umugenzi wanje abushitse wa hafi. Nimba cyo nkeneye kuri wewe tagishikiye ko nimba tuja kuri je no gufasha takigufasha. Mugenzi wa hafi no kuvuga iki? Tobora ibyo ushaka kuvuga. Ibyo udashobora gukora wewe ntinga bigufasha. Cyangwa udashobora gukora jewe ukabimfasha. Cyo vyita ubugenzi. Ndabura ko umugabo wadakora ari we byose. So bintu byose ndabyumva. Kandi Jensus n'undi munsi mwamenyereye abamara n'abakobwa bose b'ibyige n'abagore bose batagira uko bamera. Kandi abona ko ndakwaye ikofe no kunyana gidribe abona